puede acariciar. No presentadas como las de ciudad y tampoco. No, las dos son hembras. Es que los machos pues sí tienen como las protuberancias muy chiquitas. Los machos los tienen muy fuertes. Es la mayor diferencia. Aparte del tamaño. ¿Quieres tocar a la tarántula? Sí. Ahí están las cucarachitas. ¿Quieres tocar una? No. Ay, el segundo reto es una cucaracha. Ahorita va a ser el segundo reto. Erika. No nos necesita por favor. Toque suavecito de una